Аттабыт түстүлэр 1200 метра. Биремин тутта. Матта көрдөххө икки атта бэстэҥҥэ иһэллэр. Бастаан иһэр матта көрдөххө. Таймыр бастаан иһэр, Таймыр. Мэҥалыс Таймын. Икки Соломон эбит, Соломон быыһыгар элеккэй Манна фиништылар. Итэрдэ түһээбиттэр. Таймын бастаан иһэр. Таймын. Иккис иккис элеккэй быһыылаах үһүс Соломон. Элеккэй иккис сидэр эбит. Таймын ду элеккэй ду? Таймыннаах элеккэй де пииркэ чугаһаан эрэллэр батта көрдөххө Таймын инники иһэр курдук. Таймын! Таймын кэллэ. Таймын, Элеккэй, Соломон, Хоточчу Хаана.